Kardom kadokave, Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke kosonsi ABHA card kasemar nangjima lapen kosonsi ke-apply nangjima, laso aputhak nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen ABHA card kopilo, kopipi ale mate kopipi a-benefit si kelong ma, la chini ingtungduk pulote neli laso aputhak sitame already video laso YouTube channel along ka-upload pon do. Nanglitum hadak langlo pulote details alam labangke nanglitum chini pon ikpo. Lapen ABHA card labangke student non teachers atum an lapen kaprek kaprek a-department along keklem atum sitame lapen non son ene, lapu rong aso atum sitame la ABHA card labangke kedo nangji kenangsot lo. Lasi non laso aputhak le lang ponlonang kosonsi ke-apply nangjima. Nanglitum laso YouTube channel nang anta subscribe kelang pulote subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Nangli non pathek pen chethan ponlonang ABHA card kosonsi online pen ke-apply nangjima laso aputhak le. Tangte non pathek pen lang ponlonang lapen chethan ponlonang kosonsi ABHA card online pen kasemar nangjima laso aputhak le. Kechengsi nanglitum laso video description along link kipi do, abha.abd.gov.in laso link. Halaso link along berlo pulo tangte nanglitum non la mobile along ketheklong arjan ateng nanglitum a-mobile along sitame arjan abang thek pon long ikpo. Lapen laso link along, laso link jongsi nanglitum laso video description ba comment box along longle pulote WhatsApp along nanghumri iknon, hadak nanglitum laso link abangke long pon ikpo. Lapen puthot dothulang, jongsi nanglitum aphrang ta ABHA card semar ik-etlo mate selam ik-etlo pulo tangte nanglitum halaso a-card abang ingbo ikchok ba a-card a-number chitini ikdet pulote nanglitum la login pu doji, la login along ber iknon. Login along berdet pen aphi nanglitum dak mobile number pen tong login ponjima, mate Aadhaar number pen ma, lapen ABHA number pen ma, la kethom option nanglitum doji. Jongsi nanglitum halaso ahut kipidun a-mobile number nanglitum along do pulo tangte mobile number lapen la captcha ber pen sitame nanglitum dak pen login pon ikme. Jongsi mobile number ta nanglitum chichinine pulote Aadhaar abang do ikji nanglitum along, dak la Aadhaar number pu option along ber iknon. Laso option along ber pon ikdet pen aphi puthot nanglitum la theklongji Aadhaar dak 4 digit lapen puthot dak 4 digit lapen dak 4 digit, kadokave pen Aadhaar lake 12 digit an do. La 12 digit a-number nanglitum dak ber pen puthot la agree, I agree pu theklongji. La I agree along ber pon ikdet pen aphi la captcha abang nanglitum la enter answer pu adim ber iknon. Dak ber pon ikdet pen aphi puthot la next option along ber iknon. Next option along ber pon ikdet pen aphi Aadhaar card along kelink a-mobile number along OTP vang ikpo. Laso OTP abang nanglitum enter iklo ba ber iklo pulo tangte nanglitum laso card abang chetheklongpo lapen download mepo. Lasi non neli nangkethan ponji a-process labangke ABHA selam lepin lang lapen ABHA card avepin lang atum aphansi neli non abang than pachini pon ikpo. Puthot back damlonang. Back damdet pen aphi avepin lang pulo tangte non akimi si ka-apply pulo tangte nanglitum laso option theklongji, la create ABHA number pu theklongji, laso adimsi nanglitum ber nangpo. Create ABHA number along ber pon ikdet pen aphi puthot dak pen option long ponthulang. Nanglitum la theklongji, create ABHA number, please choose one of the below option to start with the creation of your ABHA. Nanglitum dak ABHA number nanglitum mate ABHA card kaselamji aphan nanglitum dak option abang kipi pon do. Hini option dak kipi pon do, isi abangke nanglitum theklongji Aadhaar lapen isi abangke driving license pen sitame nanglitum laso ABHA card labangke semar pon ikme. Lasi specially labangke student atum si kenangsot lo laso card labangke. Student atum det de la pregnancy women atum sitame kaprek kaprek benefit ba ale jongsi cho-endunji pulote la ABHA card lata kedo nangji kenangsot. Lasi kadokave aphan lo, only student aphan det kalilo. Lasi anuttin along driving license te do ikpetpe, lasi Aadhaar abangke anuttin arideng sitame do ikji. Lasi Aadhaar laso option alongsi nanglitum ber nangpo. La Aadhaar option along ber iklo pulote loading ikpo asapso. Lapen loading det pen aphi lason interface nanglitum thek pon thulongpo, mate lason arjan thek thulongpo. Lapen laso ABHA card dak complete success ji aphan nanglitum dak pen four step klemlo pulo tangte nanglitum laso ABHA card labangke long ikpo. Kechengsi nanglitum Aadhaar number abang berpon thu nangpo, dak 4 digit, dak 4 digit, dak 4 digit berlo pulo tangte choklo. Lapen det aphi nanglitum dak theklongji, la I agree pu theklongji, la I agree, laso adim nanglitum ber nangpo. I agree adim berpon ikdet pen aphi laso process abang neli non aphrang nangpaklang pon thu ikpo. I agree along berpon ikdet pen aphi puthot nanglitum la theklongji captcha, nanglitum along sitame lason into ba plus minus do tahai. Dak ko-an ma answer kelong nanglitum la enter answer pu adim ber nangpo, lapen la next along berpon nangpo. Next along berpon ikdet pen aphi Aadhaar card along kelink a mobile number along sitame OTP abang dam ikpo. Halaso OTP nanglitum laso mobile diak tha laso box along nanglitum fill up nangpo. OTP fill up pon ikdet pen aphi Aadhaar card along kelink a mobile number doji, halaso number abang, mobile number abang laso la mobile number pu adim ber nangpo. Lapen mobile number lapen OTP jongsi berpon iklo pulote nanglitum la next option along berpon thu nangpo. Prapjin pen neli sita mobile number lapen OTP neli berpon ikpo. Puthot mobile number berpon ikdet lapen OTP ber ikdet, next along ber ikdet pen aphi puthot mobile number along OTP abang le thulang. Halaso OTP abang nanglitum la please enter OTP pu adim nanglitum ber nangpo. Ladak kedo 6 digit OTP doji, laso OTP abang ber nangpo. OTP berpon ikdet pen aphi la valid pu adim ber iknon. Valid pu adim berpon ikdet pen aphi puthot dak loading po lapen nanglitum theklongji ABHA account exists. We have found a ABHA, the last four digit against the Aadhaar number provided you. Mate la nangcheklang-i athe labang ke laso Aadhaar number ba laso mobile number pen dak already ABHA card do iklo pusi pu. Lasi jongsi avelang pulote puthot nanglitum dak pen ABHA number create pon thu nangpo lapen diak tha ABHA number abang already dak long ikpo lapen ABHA address abang nanglitum pi thu nangpo. Lasi neli laso Aadhaar card pen abang already dak do iklo, lasi neli la view profile pu adim ber ikpo. Jongsi nanglitum sitame already do iklo pulo tangte lasonsi nangcheklangpo lapen nanglitum la view profile pu adim nanglitum ber nangpo. View profile along berpon ikdet pen aphi puthot dak nanglitum theklongji, dak amen nangcheklang ikpo lapen a card sitame dak nanglitum thekpon long ikpo. Lapen laso card labang ke nanglitum dak pen ka-download ji option longji. Ka-download ji aphan nanglitum ladak pen kethom option longpon ikji. Kechengsi nanglitum download ABHA card lapen print ABHA card lapen print PVC pu doji. Nanglitum along jongsi printer do lapen PC pensi nanglitum klem pulo tangte print pon ik melo. La print ABHA pu adim berpon ik nangpo lapen PC ave non normal lason mobile pensi nanglitum laso ABHA abang kasemar pulote nanglitum la download ABHA card pu doji, laso adimsi nanglitum ber nangpo. Download ABHA card along berpon ikdet pen aphi dak automatic che-download pon ikpo lapen a card abang nanglitum computer akulat along dam pen sitame PVC a card semar pen nanglitum olai melo. Jo lahelo ABHA keklem nangji a process lo. Jongsi nanglitum klem thekthe pulo tangte neliphan nang-umri iknon. Neli sitame ke-un an ason mate kethek an ason abang nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lasi pini a video along labang ke short information nangkevanpi labang ke lasonlo. Lasi la student atum labang ke kenangsot lo, laso card labang ke, lasi prapjin pen nanglitum ahem pen komane lo charli abang do lapen laso card semar melang pulote prapjin pen nanglitum semar iknon. Dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli pen kardom.